Ramchung ramleng in The Chin Post rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna, nan kut kan tlaih hna. Nan umnak hmunkip le ramkip cio ah Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Le tuni hi nihin hi February ni 19 zan si kanmah US lei cun le US lei thawngpang deuh kha tutan hi tlawmpal te tawifiannak te van chim khawh ka van i zuam lai i tuzan ni a bikin van chim ka duhmi cu Elon Musk le a team pawl nih tangka khi an save mi kan ti lai cu a vaivuan dingmi le a herhnak har huaha lonak in hman dingmi vialte an van save mi an van khon khawhmi an van tlaih khawhmi chung khan mipi sinah kan pek ṭhan hna lai timi bia thawngpang te kha mah kha a bik in van chim ka duhmi cu si i cun Russia le Ukraine ramdaihnak kongkau i Saudi Arabia i an i ceihmhaimi kong te zong kha kan van chim lai. Trump nih zeitindah a ti, zeitindah a leh, hiti bantuk te hna zong kha kan van chim pah lai. Le mah te kha tuzan cu kan van chim duh bikmi cu sehlaw thawngpang dang cu tampi ko hmanh sehlaw a zate khan chim awk khan ṭhat lo caah khan a biapi deuh le kanmah he kan kan duh deuh dingmi le ngaih kan huam deuh dingmi te kha ka van chim lai i pakhatnak ah cun si vai ah Kawlram lei te kha tlawmpal te van lut ta usih law nai i TNLA le SAC ton biaruahnak kongkau kha si lai i mah khakha nihnih chung biaruahnak an neih hnu ah khan biakhiah khawhnak zeihmanh um loin fawinak cun hlawhtling lo ngai in an biaruahnak kha a dong a dih. Le tutan an i tonnak cu zeihmanh biakhiah khawhmi an ngei lo ti kha thawngpang kan theih ning cu si. Le hika zawn ah hin an i ceihmi hi atu i SAC ralkap siseh, TNLA ralkap siseh law atu an umnak cio ah khan khi um kadang hmun dang i thawn ti lo, hmainawr ti lo, atu umnak hmun cio te ah khan SAC ralkap zong TNLA ralkap zong kha um i kahnak kha tuah lo te khan um ding ti kha si. Cun pahnihnak ah cun khatlei khatlei ralkap le khatlei ralkap nih khan offensive kahdohnak ti hmainawr hmainawr kahdohnak kha tuah lo ding. Cun drone le hriamngan le vanlawng in bomb thlak hei ti bantuk kha tuah lo ding ti kha pahnihnak ah cun a ceihmi si. Cun pathumnak ah cun anmah le an control mi hmun ah khan a ummi mipi harnak a tongmi hna kha zalong tein ti le rawl si le ai a herhmi thilri bawmhchanh khawhnak kha tuah ding, onh ding ti kha an ceihmi si. Mah pin ah cun a biapi ngai in mah pawl khi cu zei kan ti la hnatlaknak va tuah khawh ding khi a fawi ngaimi thil kha si ko na khan zeiruang hnatlaknak an tuah khawh lo kan ti si ahcun hika thawngpang a theimi nih an chim ning ahcun atu i TNLA nih an lakmi an control cangmi hmunhma vialte kha anmah ukmi ram anmah ukmi ram ah khan cohlan piak ding in an chuahpi an chuahpi ti si mah khakha SAC lei nih khan an cohlan khawh rih lomi pakhat cu si le thil fawi cu si ve lo a ruang zei zeicahdah kan ti si ahcun TNLA nih TNLA nih an an control mi hmun hi a kau ngai ve i a tam ngai ve a tam ngai ve kan ti la cuti le kan theih bantukin vaya 101027 operation i a voi hnihnak chung a voi hnih tiang tuahmi ah khan hi kan TNLA nih an lakmi hi Namsam, Mandung, Namatu, Namkham, Kotkhain, Mainlung, Maingoh, Tipo, Chauhme, Nawngchu, Mukoh le Mumeih an si i mah pin ah a dihlak in hin khuapi 12 bak TNLA nih hin an lak an control atu hi. Cu tikah mah vialte i anmah uk ding TNLA nih uk ding i SAC nih a van cohlan piak ding kha an herh ngaimi a si lai ti kha vei pawl nih thiamsang hna nih cun an hmuhmi si. Le zeidak lo te hna zeitik ka dah na ton ṭhan te lai timi kha cu theihfian a si rih lo i an tong ṭhan lai maw siloah TNLA nih hin biatak tein dah kahdohnak tuah ṭhan lai ti kha cu kan hmailei caan ah khan a van fiang te ding khi si. Sehtu hrawng hi US le a kiangkap hrawnghrang ah hin vanlawng a tla ai let hei ti bantuk hi a tam ngaingai i nai ah Delta airline vanlawng pakhat kati Canada i a vai letmi kha passenger kha 80 an si i mah 80 vialte kha minung pakhat ah dollar 30,000 cio kha Delta company nih khan 30,000 cio kha pek hna lai pek ding khan biakhiahnak an tuah cang. Le khat tluk in vanlawng ai letmi ah khan minung pakhat hmanh a thi nim lo cun fak tuk in ai hliammi zong ai hliammi cun um ko nain fak tuk in ai hliammi kha an um lo ti si i Pathian kilvennak le umpinak ruang a si ko ti kha fiang tein a lang. Lamah i vanlawng ai citmi vialte kha mah vanlawng chung i ummi passenger vialte kha Delta company nih khan minung pakhat ah dollar 30,000 cio pek ding khan bia khiahnak an ngei ti kha thawngpang kan theihmi cu le nihin i nihin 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 hi February ni 19 nihin zinglei ah khan vei ah Arizona State ah khin vanlawng fa nawnmi te pahnih mah kha kha an ṭaih ṭhan an ṭaih ṭhan ti tikah vanlawng fa mi pakhat kha a ṭum i khati a va tlik tikah khan tlik ning kha a ṭha deuh lo maw si maw vanlawng a va pahmi kha a dir ning a hmaan lo dak si ma kha vanlawng pakhat kha a va pah ti si a va pah kha mah kha kha nihin ah thil a cangmi si ma cun minung pahnih an thi ti kha a si i a zeidang kha cu tampi kha thawngpang kha ai hliammi le thimi dang cun um lem lo. Le tu hrawng hi vei ah vanlawng ai ṭaihmi hi an tam a tla hi ti a tam ngai i vei pa pakhat pa lebang nih cun Mirang pa pakhat pa lebang nih cun Trump Trump chung Trump a van ṭuan le cangka a tam bikmi cu vanlawng tlak le vanlawng i ṭaih a si ti vei khat lei ah cun a dik pahmi zong kha lo ve. Le zei si hmanh ah mah kha tu lio kan ton cuahmah mi thil cu si. Cun Ka va tu hi thawngpang ṭha ngai pakhat a simi cu taxpayer US ummi tax a pemi hna caah thawngpang ṭha ngai pakhat a simi cu atu kan theih bantukin Elon Musk le a team a team pawl nih hin biatak tein tangka hi zeitindah kan save khawh lai? Hi mipi nih an tax an pekmi tangka hi zeitindah kan khon khawh lai i tlo tein kan hman khawh lai ti kha an i zuam pengmi si i mah hlan vialte cozah rianṭuannak i ummi tangka a vaivuanmi pumpak zal chung a lutmi silo a dik lo in hmanmi vialte kha an van check dih tikah kan kan theih bantukin tangka tampi kha tu kha an kham khawh an save khawh le nihin nihin tiang i nihin tiang an save khawhmi hi vei si ah billion billion 114 leng si. Zarhli zarhli nak chung lut mu Trump president van tuan zarhli nak chung thlakhat a tling rih lo. Hi chungah hin vai Elon Musk le a team pawl nih hin tangka a vaivuan dingmi le a silonak ding i hman dingmi pawl khi vai pawl kha a herh lo a herh lo huaha lo hman dingmi tangka vialte kha an van check ciammam i an van save khawhmi hi billion 114 si. 114 si. Le mah hihi kum khat chungah kum khat chungah hin trillion 2 trillion 2 hi save kho ding khan an i timhmi si. Tu Elon Musk le a team pawl nih hin mu DOGE kan timi kha Department of Department of Government Efficiency DOGE kan timi nih khan mah kum khat chungah hin trillion 2 trillion 2 kha save khawh ding in an i timhmi si i trillion 2 hi an save khawh a si ahcun US ram chung i tax a pemi hi million 78 kan si. US ram chungah tax a pemi hi million 78 kan si caah hin mah vialte hi trillion 2 trillion 2 cu tax a pemi vialte hna sinah an van phawt tikah minung pakhat ah hin dollar 5,000 cio kan ting ti si. Le mah cucu Elon Musk nih khan Elon Musk nih khan mah mah tangka kan save mi vialte hi tax a pemi mipi sinah kan pek ṭhan hna lai ti kha a chim. Lam cu Donald Trump zong nih khan president pa zong khan a lung a tling i mah ṭuanvo ngeitu hna he mah lei he a pehtlaimi he khan biatak te khan tu kha an van i ceih cuahmah lio ka si. Le hi tangka an save ning kan kan tangka an save ning hi kan theih bantukin ramleng bawmhnak a kal dingmi a herh huaha lo a kal dingmi pawl kha tampi an kham. Cun department Department kip i tangka budget an pekmi hna kha a herh deuh lo timi pawl kha an khatmi hna tampi zong a um. Cun tangka sep an timh ning pakhat bak cu cozah rianṭuantu pawl cozah rianṭuantu pawl kha minung kha tampi an ṭhumh hna lai ti si. Tu hi FAA timi van vanlawng lei ketu airline lei ṭuanvo neitu department zong FAA zong kha minung tampi an fire hna cu mu. Le tu kha minung 300 hrawng lawng an tang ti kha si news ah a than ning a si ahcun. Cun atu RIS RIS zong kha RI so sorry IRS ko te ex internal internal revenue service R IRS a van chim ning har ngai RIS e mah zong kha tu thaizing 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 zan thaizing ah hin minung thongruk thongruk le an fire hna lai ti si e minung tam tak fire ding khan si cun Department of Education hei ti bantuk department dang dang zong kha an fire ding mi hi an tam ngai an tam mah vialte an fire hna lai i mah mah vialte i lakha an pek ding mi vialte kha mah kha an sep lai tangka kha an sep lai ti si i lama an fire mi hna kha zeitin dah an tuah ṭhan hna lai ti kha cu ka thei ve lo mu la tu tiang kha cu bum rih lo e mah an sep mi tangka vialte kha mipi sinah khan kan pek ṭhan hna lai ti kha a si i mah cucu an tuah Trump le Elon Musk nih an tuah ding ahcun ka zumh i kan tuah lai an ti ko caah khan te cucu an tuah taktak hnga maw an tuah tak ko si ah khan cun tax US ram chung i tax a pemi mipi caah khan cun a thawngpang ṭha ngai pakhat si. Kan theih bantuk in US ram chungah hin tax pek lo in tax pek lo hin zei kan ti la a ummi hi rian a ṭuanmi hin tam tuk cu mu. Mah vialte nih khan mah vialte hna bawmhchanhnak le zohkhenhnak caah thideng in rian a ṭuanmi hna nih tax kan pekmi kha rak hman le rak bawmh hna kha si. Mah vialte kha Trump nih khan cun a duh lo ngaimi kha si le a si ko chung kham na timhmi kha si. Okay, mah kha si seh law Ukraine le Ukraine le Russia remdaihnak kongkau te kha kan van vai ta lai. Kan van lut lai, kan van lut cang lai. Le Saudi Arabia ah Saudi Arabia Russia palai pawl le US palai pawl kha an i tong. An i tong le hi zawn ah hin tel ding bak a si nain ai tel lomi phu hnih an um. Mah cucu pakhatnak ah Ukraine an i tel lo, pahnihnak ah Europe an i tel lo. Europe an i tel lo. E, zei ruang ah dah tutan ah hin Ukraine ai tel lo? Europe kha cu a vum ko sa Trump nih khan nanmah i tel hau lo, Europe nanmah i tel hau lo, khin han an hnok an han an hnok lehlam mah hlan vialte zei ruang kha nan nan tuah duh lo daihnak nan tuah duh lo nan tuah duh nan tuah nan tuah duh lo atu lei sang an i tel ve la ti he nan au nan khuang le i tel duh hlau timi hna kha a si i an i tel lo. Europe zong kha an vei ngai cu an thin a hung ngai ning puang ngai i mah kha kha a rianrannak khan emergency meeting kha an ngei colh. Zeitindah respond zeitindah lehnak kan tuah lai ti kha a si i le atu hi Romania Romania ram ah hin Europe ram riat hna an ralkap thong hra leng raldo raldonak kha raldo an cin raldo an cawng cuahmah raldo an cawng cuahmah Romania ah le a si khi ready te khan um cang a herh si ahcun Ukraine bawmh ding khan ready te khan um cang le Europe kha kan thu sawh ve ti lai lo kan zoh sawh ve ti lai lo ti bantuk phun kha a si ṭheo lai cu le tu kha Romania ram ah he Europe ram riat chungin ralkap tampi kha training an ngei cuahmah an ngei cuahmah lio ka si. Mah kha kha har si ahcun vitvet tiah Ukraine ral ah khan luh ding kha timhcia an si timi kha BBC nih a ṭial ning ah chim ning ah khan cun van theih khawh si. Le tutan ah hin Ukraine le Russia remdaihnak kongkau ah Europe an i tel lomi cu um rih sehlaw amah Ukraine hrimhrim kha an i tel lomi kha Ukraine kha khi an i cenet kha an vei kho an ingpuang kho tuk ma kha Trump cung zong ah khan an vei lo ngai. Mah hlan hrimhrim khan Ukraine President Zelensky nih khan a timi cu Ukraine ai tel Ukraine kong Ukraine remdaih Ukraine kong ceihnak ah Ukraine ai tel lomi biakhiahnak cu a zeitin hmanh khan kan cohlang kho la kan cohlang lai lo. Ukraine a ram le a vawlei kong cu a vawlei kong ceihnak ahcun Ukraine kha kan i tel hrimhrim hau ti kha a rak ti lengmang mi si. Twitter hei ti bantuk ah khan a phawt lengmang, X hei ti bantuk zong kha phawt lengmang mu. Mah kha kha asinain Trump nih khan ai theihter duh lo. Ai theihter duh lo. Tutan ah hin Ukraine i tel lo bak in Russia le US lawng an i ceihmi kha si. Mah khakha zei bantuk biakhiahnak dah an va tuah? Russia le US nih cun Ukraine he remdaihnak kongkau ah zei bantuk biakhiahnak dah an va tuah ti kha cu kan thei thlu lo nain biakhiahnak an tuahmi hi Russia lei duhnak lei deuh khan a si ti cu a fiang. Russia lei duhnak deuh lei lawng khan biakhiahnak kha an tuah caah khan mah meeting tonnak a van dih bak khan Ukraine nih khan kan cohlang lo ti kha an van ti colhmi kha si. An lungtling lo. A ruang cu atu i Russia nih khi a lakmi Ukraine ram chung a lakmi pawl khi a lakmi khi pawl khi Russia nih i lak thai ding bantuk khan biakhiahnak kha tuah dawh a si. Fiang te cun ka thei lo mu. Biakhiahnak kha tuah dawh a si. Cucaah cun mah kha Zelensky nih ka lung a tling lo a ti tikah Trump nih mah Ukraine president pa hi vei si khi a lungtling lo ngai, a leh dan kha mu dictator a si ti, ralbawi bantuk hi nawlngeihnak dik khawngton uktu a si ti, dictator a si ti ti tiang khan a ti i a ruang cu an ceihmi kha a lungtlin lo tikah khan a si ahcun atu ah hin a rianrang tein remdaihnak khua maw na khan lai asiloah ram a ngei lomi dirhmun dah nai thim lai? A fawinak cun remdaihnak khua na khan lo i na tuaktan lo si ahcun kan khi kan dirkamh lo, kan bawm lai lo le na ram hi Russia an lak dih lai ti kha si ko. Russia an lak dih lai, ram na ngei lai lo ti kha si. Cucaah cun tutan nih President Trump nih Zelensky a ti ning kha cu a fak ngai. A fak ngai. Thimnak tuah loin president a tuanmi dictator na si ti. Dictator without election a ruang cu mah kha a suah a ruang a um a ruang cu Ukraine vai phunghrampi ah hin president khi kum nga si. President kum nga si le Zelensky khi 2019 ah president ai thawkmi si, 2019 thimnak ah teinak a hmu i president a tuanmi si. Le a ngaingai ti cun 2024 ah khan thimnak tuah ding kha si. E asinain mah kha thimnak kha tuah awk ṭha lo. A ruang cu Ukraine parliament nih khan martial law kha an thanh i martial law cu an ram emergency ral tuknak an ton caah khan mah tluk Russia a tuk bu khan thimnak kha tuah awk a ṭha lo. Cucaah khan Ukraine parliament nih khan ṭha tein Zelensky kha president ral lio si caah president pe seh ti kha an tinak kha a si. Le amah nawl in president a pehmi khi cu a si hrimhrim lo. Kan theih bantukin khatluk in ral doh le kahdohnak lio ah khan cun thimnak tuah zong cu tuah awk zong cu ṭha lo le mu. Mah kha President Trump nih cun without election, dictator without election, thimnak um lo president a ṭuanmi khawngton uktu pa na si a ti. Mah kha Zelensky ca zong a fak ngai. Calong silo min minung thonghra thong tampi an thi cang nak khan nangmah ṭuanvo na ngei a ti rih cu. Ṭuanvo na ngei. Cu ruang cu hi ral hi mah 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 cu vum rih silo pakhat bak cu ka khuaruahhar ngaimi pakhat cu mah ral hi na thok ding a si lo ti kha si. Mah ral hi na thok ding si lo. Ukraine nih mah ral nan thok ding si lo ti tiang khan a ti i mah cucu tutan cu kan theih bantuk khan Ukraine nih a thok mi a si lo ti cu kan theih dih mi si cu mu. Le mah ca khan vai nih Zelensky nih a timi cu President Trump nih hin Russia sinin misinformation kha ai zumh sual e. Misinformation kha ai zumh sual. A ruang cu tutan ni Trump nih a ti ning pawl vai tikah khin ruah tikah khin a si lo mi kha a um pah len cu mu. Tahchunhnak ah a ngaingai kan ti si ahcun Russia nih khan Ukraine cu a tuk hmasa mi si. A tuk hmasa mi si caah khan Ukraine a thokmi ral a si lo ti cu a fiang ko. Kha a thokmi ral a si lo mi kha President Trump nih cun Ukraine nih hi ral hi a thok ding a si lo ti khan a ti tikah khan hika hin hika hin van zoh la ke ve a Twitter X ah President Trump nih a phawtmi cu mu. A dihlak khan cu kan van rel lem la lo i. Vei vei a ti rih cu billion Zelensky nih hin billion khi 350 350 tiang bawmh ding kha ai ruahchan i ti cu tei tei a tei lo dingmi ral ah khan a tei lo dingmi ral ah khan tangka kha tampi tangka kha tampi hman le bawmh ding khan a kan duh. Atu tiang an bawmhmi khi billion 200 billion 200 leng cu a si cang tam ngai cu an bawmh i mah pawl vialte khi bawmh a hau lo tangka mah vialte dih le minung tampi thi kha a hau lo daihnak kha tuah ding si ko na tei dingmi ral a si lo ti kha Trump nih khan cun a ti duhmi si. A fak taktak tutan a ti ning hi cu. Makha si a tawinak kan chim si ahcun vai nih hin Zelensky nih hin thil ṭihnung a tuahmi si. Mah ca cu mah hi remdaihnak kha na tuah lai maw a zokzok in dah na khan lai maw asiloah ram ngei lomi dirhmun dah nai thim lai ti kha Donald Trump nih cun ti. Khatlei ah cun Donald Trump hi a pasal a pasal a bia ning thil a tuah kan ti ko na hin khatlei kam ah cun a luan deuhnak a um tawn. A ruang cu tutan zong ah hin Ukraine le Russia ram Russia ka rak remdaihnak ding cu keimah lawng na ka tuah khawh ti bak cu mu keimah lawng na ka tuah Europe zong a zum hna lo NATO zong a zum hna lo Europe le NATO cu ai khat mi an si ko he chim duh mi cucaah cun keimah nih kan tlangtlak lo i keimah nih kan telpi lo si ah khan cun ram ngei lo na cang lai ti tiang kha duhnak cu ṭheo lai tiah ka ruah. Le an dirhmun cu a ṭha lo ngai. Le tu hi Ukraine nih kha i Saudi Arabia na tonmi Russia le US an i ceihmi kha a lung a tlin lo si ah khan cun peace process kha peace talk kha a kal ṭhan kho lai maw pehtlai in kal ṭhan kho lai maw asiloah atu i Romania i Europe ralkap pawl training cuahmah mi pawl he Ukraine ah an lut ve lai in lut ve in Ukraine le Russia ral hi karh chin lai maw ti tu kha cu hmailei ah bia a fiang te ding khi si. Okay, mah vial cu tutan i kan van i chim khawhmi le kan van i hrawm khawhmi si seh law video dang ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.